Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Jun 2020, añí Nur Hawalong, ónorare Rohingya MCN ottú, Rohingya báiyain age cólo, Rohingya báiyain age cólo. Zodi yare kanot loito só, zodi yare kanot loito só. Rohingya báiyain age cólo, Rohingya báiyain age cólo. Rohingya báiyain age cólo, zodi Arkan loito só. Ibá óiye de Mistar Shobbir Safor tarana. Allaye rahmot gorouk, duniyaittú furai giyé. Hotá tái giyé. Besarar himmote bole borai no fare. Tóile asé de generation ore cíkai di giyé, Rohingya báiyain age cólo. Incállah, añára kucíc goríyum age zaibolla buli ore. Zodi Arkan lage dóile age beci zorurot asé zonor. Tó boi kiyá roiyó? Mogor tadat. Ene duniyair mazé zedún Kuranor hotá, kuffar ókkol, zedún kuffar asé, Kuranor ayat. Musolman ókkole dekíbo de kuffar bekkún ettefak, héinla dekíbo. Lekin tarár bútore zar zargún tar tar sira sira. Allaye híyanore ettefak no de. Yían ettefak buli no hoó. Tará musolman ókkole dekíbo de hóde kuffar de beci ettefak gorí soler, beggín ettefak. Héndilla dekíbo mumin ókkole. Lekin tarár bútore zar zargún tar tar eçe. Ezzon loi ezzon mil nai. Te kuffare musolman ókkolore dekíbo. Ar din zattú nai, híteó dekíbo. Ki dekíbo de? Musolman de ebbere ettefak nai, inore sáçaiyore furai fela faijjum falla, héndilla mikká dekíbo, lekin ham no óibo. Musolman ene ettefak nai falla de, Kuranor hotá. Ene ettefak nai falla de. Kolmar gurat gile mottor bekkín ettefak. Kende? Kolmar gurat gile, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. Zaga yían ma bekkún ettefak. Bas, kolma híba loiyóre guñça duniyair kafer ókkol forai no faredde. Ekkán. Tóile aziya biyaramor tadat beca beci 1,80,000 korib. Ó Rohingya báiyain ókkol, sorkar ókkole fottí zonore eri di félaibo, nizor gín nize baso. Oinno koum, Arob ó, lakó kuruiló Arob ó asé. Añára Rohingya koum beci hom, beci mehénnot gorí, añára dase beci kucíc gorí ore sai. Tadat kissú baráibolla buli ore, añárar kissú Allaye añárar koumore aró barái dibolla buli ore, nizor zati bodole oinno zati boni zagói ore. Kintu kemor mazé 50,000, Bormar mazé 2 lak, fottí bosór bosór, bosór biyani hodún manúic asé, ham gorér, kucíc gorér, kissú tadat, koumi manúic baríle ki óibo? Porodecót aiccé de ítara de honó gór bará de hána hossá, faní hossá lla buli ore tará de honó foincá barái no farer. Zeddúrot aiccé eddúrot egará aijjé. Decór gíne mehénnot gorí ore kissú gorér. Lekin intu porodecót neelile mottón nam bodoli féla foré. Hétolla añára din bodin homi zargói. Decór gíne kessú gorér. 5 bosór ma fañssúa, 6 bosórot háñttuwa. Alhamdulillah, Allaye aró dók taré. Toi lekin intu porodecót neelile mottor Rohingyattú haçi zagói. Oinno koum boni zagói foré. Tétolla añára 20, 40 lak, 50 lak hoódde zeddúrot asé, héddúrot híin bade ar ói no fari. Baso, en hoóidde. Ze ziyót asó, héddúrot ma baso. Beci zoruri asé. Aziya Moge hortal goijjé. Goto hailla yó, aijja yó. Tóile Moge hortal goijjé en hoódde, endilla hortal no, hítar íte e babote age yó uggúa hortal goijjíl, moigga uggúa. Toi yá uggúa, dase uggúa duwa, ek din dui din fore beci beci hortal ókkol goijjé. Toi ki goijjé de, network bon gorí diyé de híyanolla buli ore, democracy re gola sibi mari félaiye en hoódde íte. Democracy re gura mikká uggúa nathok ó banaiyé. Nathok íba dol mikká gorí daháiye. Toi héçe bander, Borma sorkare bander keéngorí, loizar keéngorí, aner keéngorí, marer keéngorí, híin tín ó tura mura gorí ore title daháiye, onora foto dekó din bandi ore. Toi behétor aziya tará age zarfán añáráttu bicí lager. Añárár fura koumottú lagedde Mok koum bicí age zargói, añára bicí dure táa giyé goi, héndilla lager. Ó Rohingya báiyain ókkol, Rohingyar maa ókkole, bái ókkole, Rohingyar baf ókkole, ziín zonom diyé de asé decót mazé, híinor zoriya onora baáre zará asó, híine bekkúnolla bóliyoré, bekkúne baáre zará asó, tarár femili zodi onora thík gorí faródde óile, thík gorí uzu gorí raái faródde óile, onorattú zaiyoré héçe kiccú gorá noforibó. Héndilla bahádur nojuwan ókkol añárar Rohingya báiyainottú asé. Onorálla bóliyoré decór hañsa sibi dóri zoñrot gúm zai, toi mucáre hábai, fet bóri bát no hái, foran átot loi duñredde bicí asé. Mogottí 7000. Hodún hoódde 7000. Ar kiyé hoódde 10,000. Mane, becittú hoódde 10,000. Ín 10,000 manúic hodún Rohingyattú hodún hoi fare né, beci beci ín. Tin tók, sair tók beci Mogottú fare. Te Moge kiyólla fottí hámela gorí farer, Rohingyaye kiyólla hámela no gorer? Moge gorédde ín duniyair mazé dahái farer, Rohingyaye gorédde ín duniyair mazé dahái no fare. Kiyólla? Añáráre daháile oinno dhoilla thóri zaiyum boi. Mogoré daháile thóribólla nái. Kiyólla thóribólla nái de hítara hé decór akkuáñre faiya de étalla. Dec yíanor mazé tará e decóitta bóli hoiyóre nothíc faiya, habos faiya. Añára zettót habos no fai, e decóitta bóli hoi, tóile añára ki gorí no farir? Añára ekkán kiccú gorí de yían duniyaire daháiyo no farir. Yíanor duniyaire dahái no farir, no farir. Te yíanor zoriya aró ekkán nuksan dahái no farar mazé, onoráiyo beci issá maincé buzór, ar tóra bohút maincé buzer, de asé, kiccú nái, kiccú no gorér, ítara de asé bana cádi gorédde, ítara de asé bana hoijja bisar gorédde, e somosto cis ínoré de asé dekór. Toi kissú maincé híyanor uore tuhumot aniyóre híkka goríyóre hoitó sar, háleke filhál héçe no. Zar zar ham tete gorér, añára gín dahái no faidde. Rohingyar ín dahái no faidde. Bic asé thíki, hoille udáiyo, lekin añára gín añára dahái no faidde. Duniyair maincór muúntu ar nizor koumoré. Yían óilde añárar boro problem. Toi onora ze ziyót asó, dua goró, ar zará niki hamot asé, lainot asé, hítarar femili ókkolóre thík goró. Toi kuffar ókkol bekkúne de tháribo, hítara ín gorédde, tará gorédde yían sóiyi bóli tháribo, tará din uddá sóiyi no óile tará ham hontí sóiyi óibo? Buzí fara foribó de, tará din uddá sóiyi no óile tará ham hontí sóiyi óibo? Toi aró de yían ekkán cis beci zoruri, zoruri. Koumor bútore, uggúa koumor bútore Hozorot Musa alaihissalamor zobanar mazé onora Kuranor ayat hádisor mazé hoiyé de fúinno de óibo. Keén hoódde, Musa ye Allaye, Allar loiyóre hoitto sual goittó de eçé, ei aiyó ekkán. Musa alaihissalamottu houwa manúic, héçe yó duti asé. Te Nur Salam sábe homan duti, faní hóros no gorér muti, surgirar nise duti, yá ki kuduruti. Toi iín bóle aró de asé ki nam hoó, Moloi Nur Salam sábe aró mozbut goríyore zeddúr foijjonto. Toi yá yó de asé héndilla añárar uore aigiyói, duti zettór mazé beci óigiyói, añára ziyán ekkán Allattú hásel gorí faittám de yían añárar bútottu neeli giyói. Beci hás maincór bútore ham ibá goré. Ene? Toi híyanolla bóliyore onora ze ziyót asó, ítarar femili, zará niki añárálla ham gorér, añára yó kessú tarálla ham gorí. Kucíc goríyore. Tarár femili, tarár wagaira wagaira ziín asé, iín bekkúnore añára de asé kontrol gorí. Ar hítara añárálla bóliyore bordarore kontrol gorouk. Yían onora ze ziyót asó, yíanore fikir goríyore basaiyúm keéngorí, basi faijjúm keéngorí. Aññí basaiyúm keéngorí, basi faijjúm keéngorí. Tinnúa manúic dol óile demak ar dóilla, 20 zon dol óile aró dóilla, zodi se eilla 100 zon dol óile demak ar dóilla. Étalla ek ek zone zodi tura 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 gorónor mazé, modot gorónor mazé asé dé manúic ín, ó Allah, aññí de tarálla ham gorír, tará yó añárálla gorér, añár maa bafore de asé ador gorér, añár bái beradorore ador gorér, aññí ekkána gorí eçé mehénnot gorí, bouda soñi gorí, Toi koumolla, decólla talac gorí en hoiyóre tará aró de asé nojuwan ókkol neelibóu. Añárar ahlakor zoriya. Ziín Rohingya kafer asé, inor hotá honó hoó no forer. Hodún de Rohingya kafer de tháibo ye. Toi Rohingya Kiristan asé, Rohingya kafer asé, ei Buddhist eriya. Nam Musolman, ham kaferor. Toi uitará yó hoór, nam Musolman, ham Kiristanor. Endilla harí. Toi bekkún zator bútore bout dhoilla tháibo, noya noya aró uçíbo de beci de. Rohingya Murung udda tháibo ar hoddin baade. Rohingya Murung en hoiba. Te étella ze ziyót asó, ítararé kermos goró. Zará niki bout asó gorí táikke, eçé honó manúic beci, alhamdulillah. Mogóttu 10,000. Héinla eila 4-5 10,000 Rohingyattú Allaye diyé dé. Allaye kobul gorouk, taráre zará zaibolla niyot goré, tará foijjonto zaibolla aró toufik douk, hás goríyore. Toi yián óilde aziyar hotá, onora ze ziyót asó, share, like goríba, ar báiyore foóñsaiba. Zoruri hotá foijjé dé óile, ziyánoré tuñí zoruri buliyóre buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.